Halo, ketemu lagi sama gue, Dapat Cimukbang. Hari ini gue mau mukbang ayam goreng mentega, samyang spicy, ada kimchi, sama bengkuang, guys. Yuk, langsung aja liatin gue makan. Cus. Terima kasih semuanya. Jangan lupa di like, comment, and subscribe ya, guys.